Un nan hijamso hedi la phu ak ak nangpo mati di la lang he. Lang vang ring rang lo te. Limu do mati di, so aphan ta limu do mati di. La limu lep dak o. La chikoi thor thon hijamso along an hedi. Na hijamso me lapo cha chechak un-e krupek lo ke anta. Me chechak un nangpo. Lapen limu kali putangte hala mempo arvo hedi, mempo arvo pen me na hijamso ke kemelo. Nang chechak un nangpo anta. Mahi nang chechak un-e pute lake memel he, chechak un nangpo anta. Ilitum pons tang ho lahai pine ne apor dor nam o mati tum. Ta me-e hala pen te sivet lo. Nang hoso nang 100, 200, 300 poisa bar thelak lak hedi nang lo. Hem alimu mate nam nam lo 10 taka pen thini mate thom pen ajoine pen nang medetpo hijamso anta nang chechak un nangpo. Lasi ma lam paklang thuan po video abang ke non nang ke asapso ke phang ok lo ne hem pen dak an vang mati di helopik an mati si phang ok lo si non mate mon chephang lang de. So guys, non abang ke an kangchir ong lo guys. Lasi konat inglong nang luchok lo guys, oh ekdom pura limu bagan guys, oh. So dekho yahan par sob mane di, oh, limu ase, bahut ase yate Karbi Anglongot sason. Moi kut pahari ahi gol bhai. Dekho, dekho ye bhi limu hai. Aur idhar, idhar bhi hai sir, dekho, dekho. Itna paka raha hai bhai. O bhai, itna jungle mein limu hai bhai. Test karega kya? Nahi, nahi. Ye wala bhai, ye sach hoga kya? Chalo dekhte hain bhai. Khate hain abhi. Bhai. Bhai, bhai, dekho. Stand bhi nahi hai bhai. Dekho guys, dekho. Ye katna padega bhai. O bhai. Oh bhai. So guys, ahemphu kali lo ta nang chonghu lo. Konat inglong ko dak ke ho. Chini konat inglong ke. Dokpik ti ma. Ko, ko, ko. Dok mo ko? Dokpik.